Nyob zoo nawb, nyob zoo kuv ib tsoom saib mas tshua txhua leej txhua tus. Hnub no tsis muaj dab tsi ua thiab, hnub no kuv coj peb los ncig saib kuv plaub tug qaib seem na. Plaub tug ntsuag qaib seem, tsib tug rau tus pob tom av tom na. Tsov muaj muag tag lawm na, tsov plaub tug no xwb, xyoo no yog tsig plaub tug no dib. Tus txuam ib nruab nrab ntawd ntshe tsis zoo dib na. Kuv coj peb mus saib ib tug zuj zus tias leej twg paub tias cov qaib no, cov ntsuag hlua qaib no tus twg yog dib tuaj tshaj plaws qhia tuaj thiab na ib tsoom phooj ywg mos tshua txhua leej txhua tus na, cov thiaj li ib txwm yug qaib dib los tej zaum sawv daws yuav paub, ntsia tus qaib xwb yuav paub lawm, tsis tas hnov lub suab quas yuav paub lawm na. Nco ntsoov leej twg nkag los nrog kuv saib qhov clip video no lawm, pab kom like, kom share, kom subscribe rau kuv channel thiab. Yuav muaj ib lo lus ua nej tsaug ntau tsoom phooj ywg. Yog li ntawd soj qab los na, tus ntawm xub ntiag tus thib ib, tus thib ob, thib peb, tus thib plaub, tus sab pem no kuv coj peb mus tsom saib ib tug zuj zus. Es leej twg pom tias tus twg tus thib dab tsi yog tus yuav tuaj, kuj comment rau kuv thiab na. Ces ib ntus kuv mam li coj mus dib rau peb saib tias seb yog leej twg lo lus na, ib tsoom phooj ywg mos tshua na. Tus no xws li yog tus thib ib na. Tus no yog tus thib ib. Ob hnub no tib co khav khav quas rhe rhe lawm xwb thiab. Ib txhia kuj saib tawm lub ntswj ib na, hais tias ntswj ib tuab, ntswj ib nyias, ntswj ib sib, saib ntawm lub ncia nqaij. Ib txhia kuj saib ntawm lub zam, ib txhia kuj saib ntawm qhov muag kaus ncauj nplai taw, tus no kaus ncauj daj, qhov muag daj na. Nplai taw los kuj zoo sim nyog na. Khav kawg lawm thiab tus no. Tus no yog tus kuv tso qhov clip es kuv tso coob coob ua ke ntawm tus nqaij no tab sis yog tus thib ob na. Leej twg kheev pom qhov clip ntawd lawm yuav paub txog. Tus no yog tus zoo zoo nraug ntawm no. Ib co phooj ywg lawv kuj tias tus no yuav tuaj dua no, tab sis kuv kuj paub tsis tau li thiab. Soj qab los na, soj qab los. Tus ntawm no yog tus F1 na, qaib txuam ib kiag na, tus no na. Tus no tus txuam ib, tseem qus tas tas li na, tab sis kuj quas heev heev lawm thiab. Xyov tias puas yog zoo dib na tus no na. Yog tsis zoo dib los tsis ua cas na, tso maum xyoo tshiab peb thiaj tau sib faib coj mus yug, coj mus nkim qhauv ua si na ib tsoom phooj ywg na. Tus no tus F1, los mus saib rau tus lau qaib txaij. Kuv tsob noob qaib no ib txwm tsis tawm qaib txaij na. Ib txwm kuv tso los tau ob peb xyoos no yeej tsis muaj qaib txaij tab sis xyoo no tso tib tug los nrog ob tug, tus thib ib thiab tus thib plaub sab tod, tab sis nyias muaj nyias niam. Tus no tshwm los ua qaib txaij li qhov nej pom no na. Tej hauv siab kuj txaij dawb, tej kav taw kuj txaij dawb li qhov nej pom no. Plaub taub hau kuj dawb, ko tw kuj dawb, tis kuj dawb, tis kuj dawb ob peb txoj plaub li qhov nej pom no thiab. Yog xub tais qaib txaij kiag na tus no. Sawv daws soj qab saib zoo na, seb qaib hom no dib puas tuaj na. Tus twg ho paub, cov xiam qaib tus twg paub no los qhia qhia tuaj rau kuv thiab na tsoom phooj ywg na. Rau qhov no kuv coj peb tsom saib tus thib plaub pem no, tus no yog F2 na, tus no lub niam yog qaib txuam ib na. Lub niam qaib txuam ib. Leej twg soj qab tiv tam kuv channel yeej paub tias tus no yog tus twg kuv twb tso clip qua rau hauv na, tus no, tus txuam ob no na. No ne kuv twb thaij qhov clip qua tso rau hauv ua dog dig na. Leej twg xav hnov lub suab qua no los kuj ho mus mloog hauv na. Tus no yog qaib txuam ob na. Puas ntxim yuav tuaj thiab ne tsoom phooj ywg na, tus no ib nyuag nyias zog thiab ib tuaj pos zog na. Tus no qhov nej pom na, kaus ncauj daj thiab. Kav kawg nkaus lawm tab sis qaib txuam no ces nws yeej muaj tso thiab thiab yus thiab thiab yus na qaib txuam na. Nyob deb khav khav tab sis koj mus ze kiag ces xob txoob ntxeg li no na. Qaib txuam ces mus ze ces ua li no khiav li xwb na. Ev tis kiag no xwb qaib txuam na. Kuv coj peb los ncig saib no na tsoom phooj ywg mov tshua na, leej twg paub tias tus twg ho tuaj tshaj no los kuj comment qhia rau kuv thiab na tsoom phooj ywg cov xiam qaib, xiam qaib dib qaib qus na. Leej twg paub no los qhia tuaj rau kuv thiab. Nco ntsoov pom kuv qhov clip video no lawm pab kuv like kuv share txhawb nqa kuv thiab kuv subscribe rau kuv channel thiab. Tej thaum kuv pom cov qaib dib zoo zoo nqua zoo zoo kuv thiaj tso rau peb sawv daws tau saib thiab tau saib ua ke nawb tsoom phooj ywg mos tshua txhua leej txhua tus na. Es kuv coj peb los sib ntsib no xwb. Leej twg paub tias tus twg yog tuaj li cas no kuj comment rau kuv thiab na. Ua tsaug ntau txhua leej txhua tus uas txhawb nqa kuv na, ua tsaug ntau na, mam sib ntsib dua lwm qhov clip video, ua tsaug ntau.